Tene relashon seksual ku un mucha di 5 aña ta kastigabel pa lei. Redakshon di ATV a aserká vosero di Ministerio Públiko, Ann Angela, den e kaso aki. Den e kaso aki, e pareha di e promé baby di aña, Ministerio Públiko lo wak huntu ku Voogdijraad kiko ta prudente konsiderando e bienestar di e mucha i e baby. E ora lo tuma desishon riba e situashon. Sin embargo, mayornan di e menor no a hasi denunsia den e kaso aki. E aspekto fastioso ku e pareha ta hinká den dje awor ta e diferensia grandi di edat entre e mucha, esta e mama, i e tata di e baby, konsiderando ku e hòmber tin kasi dòbel e edat di e mama. Esaki no ta un kultura di Aruba i tampoko ta permitibel pa lei aki na Aruba. Pa kompará e seriedat di e kaso, na desèmber 2017 ku 5 korte a kondená un sospechoso pa un kastigu di 5 luna di prizòn pasobra el a tene relashon seksual un biaha ku un mucha di 5 aña, supuestamente voluntario. E persona aki ta sintando su kastigu awor na KIA. Den e kaso ei, e mayornan a hasi un denunsia.